athrerüti müsacheh ro, hapta yoba, tsuyongnung yo Tsingrangba tümüba. Ihrü chah atsa mükehnye, hiba yangdong hi, ihrü turü choba ro tabi müsangnü, thrinü momo nyere ko müyo yale. Nyitsarü ala ali, mahkhaba tsü mütonü langbaba la, anatu kumeti langbaba balita chüro sole. Hütsüro ihsa khunü ihsa mütota lümlong yangchinü. Arüh liba, arüh khyang jüba lümlong khunü hiba yangdong hechi sonü tsiyale. Chünye lang sürü. Jinjü pamchi tanya. Hila yangdong boki head gaonbura nü nüpa aro thsachorüti, lushu baba la, langta baba la, langnürüti, amüdherüti, officers ti, khingkurü athrerü, aikya amüla, chünye. müchanü müngrocho tsüti. Kalarü tsünü kha anengse jüre, chila müdünye sünü, hütsütanü ihsa langnürü ninü, dangkhidangnang hiba yo amüwanung nengdang, hütsütanü ade, hütsütanü amüwanung rangcho nengdang, künyangre yangthsarüti sü, ihnü ihsa te langnünungba, hütsüta cho khüdu khinung ta konü, yunü asang kichinü, hiba amüwanung sü apümnü nung. Ila tingse ki. Hiba yangdongnü Abüdongba tsingba, langnürü atsa chüronungba tsü, hiba amüwanung mongcho kunü, langnürü atsa chüronung Abüdongba tsingba, apümnü kila nünü nünü tsingba tsingba, nünü tsingba, Abüdongba tsingba, nünü yucho langnürü langnürü atsa chüronungba Abüdongba Respected program laga, aru aji amahan Sangam Zilla Council khan, kiman jon ahi kena ase, HB para loi kena, chairman para loi kena, secretary para loi kena, council member kiman ahi kena ase, etu khan ke respect di ase. Aji aman Mumong laga festival te aman khushi dina ase. Etu generation laga manu khan tu ki ase, etu generation manu tu ki ase najane, etu manu tu father khan laga time te tu Mumong kuri tu alka para bijai kena kha laga ase de. Bhari wala, Mumong loi kena aha laga time thakise. Etu nisina, asti, asti, aman Sangam Zilla te, moikhan, awa time te, Mumong ba tu, alu pura jani na thakise. Chamala jere, khodiba, nyümong atsa, tsingya atsa, bekhyah atsa shulak. Hila, pamchinya, zula tonya na na kona. HB, chairman, ako sakoro saro, ala tsaila, gazette officer mina tsena, langye na chirang chona kharpamle, ako ila tongte tsa, lichola dikehba la la, pastor ba na na kona, dikehrü tsati, monglirüti, turüti, chenirüti, suzarüti, shamtsurüti. Chenye nyümong atsala, rona, pamchi müzuna, tungkumi na pamna, Mumong, langye chalong shulam, katoi roko, kanyang rangchingcho, matongza, yuko thiruna, kanyang chachorana sa, chomachiko, tanye, inasam, kanyang rangchingchona, atsa, ako, chomachire. Nagarü jingki yola. Itsi Sangtamrü tsachona, ina Sangtamrü jingki yola, tsau thingchiro, matsakola. Nagarü jingki yola. Tangli kikate, alatsa jingmurate, jingki, ngomorang, hirotu, kangkoro, omong langye ala. Sadira, omong Langyerako. Chenge. Ihsa nührünü müdhele. Arungnüba April tarik 13 nyümong. Ihsa yangdong. Turü yangdong tsünü nakona. Arüh nyitsarü. Yangdi. Shiche nü yo müchecho. Yere kümünga. tside. Kuthsi lang nü tsü. Aza, chanye, shakang kang ni lang tsü, Sangtamrü. Atsa chika te noe, kurüti la. Akudong la, roko na kang te noe. Atsüla kang na, kurüti ihsa, lümda ko. Atsüla, lümda ka kyu tsü, chenye yu mung che choko na, review cha, ka ting te mana, sa chu sa mana. Akona, ihsa kang ni, tu hi tsü, Tungarü shangtu ye chong, kanana, shaka, arena, ire council, matsa, rita, matsa, kota, kone, ihsa, chenye, lang, yale. Ate, sare hi, shi chemye, machi ma chemye, nürnü longla yo che chode machang, ate, sare na, yangdong na, mong, ina, amayo, yang, ihsa. Ti tsa bude, akünyang dira cho, yukhadu kuse chong ching mo bude chong suri yale he. Akhudiba ihsa ching mo chong anise ati chi chare. Hila, he kambra ni nabo, chairman nabo, aro yang khara ti, ako, sanya ba nabo, sanya la nabo, officer ti, lang baba la ama therati, akünyang dira cho, yukhadu, cho machinung mao ko lamche cho chem suli yare. Chenye hiba, momo chati mo ba hita, chenye ihsa asa asima. Turu mara be khala na, hiba chati hita, ane me yonung ba, basa che, lapchola, sabi na, Mawo ma iba, apan di sana, chiyo ko. Ko la shem sure, aya ri di na mala ko ko. Hila ihsa, ba, che, kamo, to ko. Timba shaja, ko ni le, atse shaja no. To ko. Ihsa, sa shorüti nü, hiba sati nungso, amamai nungsa, apala, challenge shuma, ihsa bari yang la, yaka, yuba yang cha ko, yechi, sipat, anyang pat ro. Akhachi, amase, yuba yo, amase ko. Tanye, inga le iyu makere kai ta, iri ko ya, nana ki kai ni ya uta de, yo ta de, ko mo chi le ko. Aka, kare de ne ko mo chi le. Yangdong la, ihsa, amaling tsele na, sa tung le yoku, akona, tung kulang ni na, makap na, apo, cho, ino, makap, ako, mayore, kani, kani, chan, lang, chai, kona, ako, salam, di, yale, ako, chi, cheba, ako, cheba. Consolation prize sa lamachanye sa tagi, first seeking sa le abali sa nunggu, lamti le yale, ko itashi na nana, ihsa, suo kuna, itashi sa de so sulam sa, kanyang so, chomachire, atsa chala ki, ining dang sa sita nung sulam, ako, mumuzi yale. Chomachi ko, the nara na isi ko belong de. Ihsa, kopun tsü, sitanye kalap choi, kalap nung tsü. Tanye, apüm tsü, sakor mara tsü, khürünü khyako, khürünü si ade ni ro machi achongba. Tseko hütsüba kopun di kutsü reject sako, si mayapko sangre la chajele. Tseko, hütsüla, sürü kekang ririro, sü kekang mataro, tsüri charo nung tsü. Lasih la tangki tangna ya. Hila, ihsa first prize tsü, ihsa yangla aziba, akon azaba, ta, nguchi nü aziba head gaonbura Shri Litingse apu first prize apu khyang thronung nyümkeh jüre. First prize, 0550. 0180, second prize. Künyangre, third prize to, ihsa, Itro Sanyaba, Doctor Ina Sangtam, apunü, Saro Nulam. 0286. First, second, third, tsiko consolation müyalile, tsiko hila consolation müyala ihsa langnürü Shri Ralong, Tisho Tingsang, apunü la karong ulam. Asang tsiko consolation prize müyalile 0304. Adesü mütozah consolation prize, Shri Sebicham, salamera, apunü karong nohlüm khanung kihchire. Consolation mütozah 0573. Adesü consolation asangba, kengkureti müsü yang hang ta ihsa. Siong ta karong nohlüm. Consolation asangba 0405. Last and final consolation prize. Round number 3, Yangsa. Hütsüla 0180 tsü, jünirü Holy Mary. Tang dikehrüti, officerti, lang papa la, langnürüti, müyurüti, arüh yo yo, asuko amünyi la la, akünyang arobi la, langnüchehchonü, momo moba la, irochonü, Sangtamrü atsa atsa sono, eku münung, apu ni nebo anyichi yuchi la hütsü roko, nührü apüm te yangthsarü la la, momo amüi sala aho tu chokochire, eka asinchi ko wümsele, ta ayangthsa thsatonü, achangka yutu tu chonung thsatonü, eka akhikyu kyanü, changdanyire. Sünyi ihsa khütang künyangnü lonyanü sibülongne. Hila anguchirü, müchurü amüsorü, mahkhang nungnüm kherü mülikhangla, ihsa tu mütsangrünung, ko mülonyanung thsatonü. Hiba, atsaba pümtsinü, sürü sa tsiya atsa kiro, sünü tu nguchisenung, sünü tu yochehnung, hütsü, nyitsarü sa apisu, kihsarüti, lumi kihsarü. Hütsü nungnüm papa chenung nengdang, nyitsarü khütoi ko yochoko, lungtinü, yutsinü yochoko, nyitsarü khütoinü, kherü sa iba, sa yingwani atsa, mütang pümsi müpa mütingne, apüm mütingnü, yangdong atsa atsa sungba, Sangtamrü thüre sungba nengdang, kherü müpa mütingnü, nungnüm atsa khenü, Sangtamrü atsa atsa sungba, nungnüm kuto nengdang, nungnüm tiknü tiknü, künyang chomüchire, ihsa la tsü, hila nyümong nyüh sangta sinü, oti tuta mütsa chone. Iwai, student, ha? So sibülongnü, apüm müto, nyümong nyüh. Iti müti, amse bülongnü, soda, sünyi ba, ta, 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 arüh kolümcho, arüh tuta, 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 künyangnü kole, arüh ta, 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 chomüchire. Ati sa ala tsünü, ru, ti, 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 ta, ta. Bam, bam, ya, tu, ba, ti, ti. Ihsa pümnü pümsete, sungjarüti nü, aru kolümnü, sungjanü, saka mütsinü, ru suti jinü, sungjanü ya ya, sungjanü ya le, apüm yola amu amu ati aru ko aru ko, sungjanü ya ko ati le. Te ko tünirüti, la, so ati ta, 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 Israel limih arüh nüchisola limalo. Arüh Ijip lanü nüchide, amu titi kuchide. Aron Mosa rü te yoba te tsingrangba-nü. Pung thüre nyi yo lung thüre nyi amüte tsü thüroba. Nü tsuyar sang nü tsuyar. Atsa anyichi la isa. Tsuyar te tsingke suro te. Kiri nyichi nü. Sangtam nü ti tsuru terme te kya lanü. Khüta mo nyi rocho. Atsaba anyichi la. Tsingki apisa. Wiki atsangtsa. Tsuyar te yo isa turi anguchi nü amla lile tseko. Laki chi tsü saka yonyire. Isa apüm nü la cho atingkang atsa atsa. Akhungu, Tsingrangba rü akhümcho amüwanung ihsa, khümcho kyo nina Tsingrangba khyang anengse la re, nungnüm khirü hunye künyangre, ojo ojo aronung kangsa, palu nguchi, palu, natingki nguchi re, apüm la akhungu, ite sekon himba yusi bununü, amüwanung la, akünyang la, mukita la, anyichi la la, ihsa, apüm natingki thsasoh.